Assalamualaikum Sob Solder, alhamdulillah jumpa lagi. Ini adalah speaker aktif Game C 2.1 yang tipenya itu 888D1. Nah, ini keluhannya mati total, tapi di speaker subwoofernya ini ada suara tutut kayak suara kedipan gitu. Nah, kita coba colokan ke listrik. Bismillah, bisa didengar. Oke, cukup. Baik, langsung saja kita bongkar. Oke, kita colok lagi ke listrik sambil kita ukur tegangannya. Kita siapkan avometer dulu. Oke, kita coba ukur tegangannya. Nah, di sini bisa dilihat tegangannya drop untuk output power supply-nya ini, dia drop dan goyang-goyang. Oke, langsung aja kita lepas listriknya dan kita lakukan pengecekan kembali. Kita coba ukur hambatan atau resistensi untuk IC TDA 2030 nya, apakah dia short ataukah tidak. Kita ukur terhadap ground. Yang satunya normal, sedangkan yang satunya ternyata yang satunya short, sobat solder. Kita coba angkat IC nya aja dulu. Ini dia sobat solder IC-nya. Kita cek lagi resistensi di output sekunder power supply-nya. Kita cek di sini. Oke, di sini aman. Cek di sini lagi. Ups. Ternyata di sini masih short ya. Jadi kita akan lakukan pengecekan kembali. Oke, IC-nya ini sepertinya IC-nya aman. Kita lakukan penelusuran yang ini ya. Ini kita coba urutkan. Kita coba lepas dioda penyarahnya, yang ini ya sobat solder, yang ini coba angkat. Oke, kita cek lagi diodanya. Nah, ini dia penyebabnya ternyata. Ternyata dugaan saya di IC suaranya ini meleset. Ternyata bukan IC suaranya, tapi dioda penyarahnya ini ya short. Kita cek dulu ini diodanya ini pakai dioda tipe. Nah, ini tipenya HER 303. Nah, ini dioda 3 ampere, tapi ini yang untuk switching ya, jadi bukan untuk trafo biasa. Jadi gunakan dioda yang untuk switching, untuk power supply switching minimal 3 ampere. Dan ini dia sobat solder, kita sudah dapat penggantinya. Di sini saya pakai yang nomornya MBR 3H150SS. Ini dioda 3 ampere juga, 150 volt. Ini untuk pemasangannya jangan sampai kebalik. Oke, sudah terpasang dan
kita pastikan diodanya tidak terbalik dan kita solder. Sebelum pemasangan IC TDA2030-nya, kita lakukan pengecekan tegangan dulu, jangan sampai over. Oke, 13,6. Kita ukur yang satunya lagi, 13,6 juga. 13,6. Oke, mantap. Dan ini bisa kita katakan ini normal tegangannya, dan untuk IC TDA2030-nya bisa kita pasang kembali. Kita pasang kembali IC-nya. Oh ya, saya lupa. Ini kita kasih silikon grease biar panasnya itu bisa terbuang ke heatsink dengan sempurna. Kita kasih secukupnya saja, tidak usah terlalu tebal. Karena kalau terlalu tebal juga, ya pasti dia akan meluber keluar. Dan itu merupakan pemborosan. Oke, kita tinggal pasang skrupnya. Kita solder kembali IC TDA2030-nya. IC-nya sudah terpasang dan kita colokkan lagi ke listrik. Bismillah. Oke, di sini saya sudah mendengarkan ada suara di speaker subwoofernya, dan untuk tegangannya ini ya 13,6 juga. Kita akan tes menggunakan flash disk saja. Baik, kita pindahkan ke jack sebelahnya. Baik, terima kasih sobat solder. Alhamdulillah udah nyala dan semoga bermanfaat tutorialnya. Ini kita tinggal tutup saja dan kita jumpa lagi di tutorial solder lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.